한국어, 잉글리시 이렇게 섞여 있는데 For this song, there's a mixture of Korean and English lyrics. 제가 봤을 때 한국어로 된 버전은 많이 들어보셨을 것 같거든요. And for me, I think you guys heard more of the Korean version of the song. 근데 잉글리시 버전은 잘 안 들어보셨을 것 같아요. And I think that you guys haven't heard enough of the English version of this song. 그쵸? Right? 그러니까 왜 그럴까요? Why is that? 영어 버전이면 들어볼 수 있잖아요. You guys probably would have listened to it if it's English version. 일단 여러분들은 영어를 잘하신다고 하셨으니까 And since you guys all said that you guys are good at English, 제가 다 찾아볼 거예요. I'm going to watch each and every one of you. 여러분들이 부르는지 안 부르는지. If you guys are singing it or not. 제가 이렇게 쳐다봤을 때 And when I look at you guys, 분명 제 눈을 피하시겠죠? probably some of you will avoid eye contact. 막 이렇게 눈이 양쪽에 있겠죠? For you guys, your eyes will go to the side. 일단 한번 해보도록 하겠습니다. Then we'll go for it, okay? Are you ready? Let's go. 하나, 고. 나 특이한 걸까 오늘은 버릇인 걸 잘 알지만 컨트롤 할 수가 없잖아 왜 어려 그때부터 우리 엄마가 포기했어 야 조금면 다 알아들어 야 지금 포기 알아들어 지금 기분 맞춰 내 기존에 너를 맞춰 헷갈리는 MBTI 하루 살도 바뀐 이에서 내가 우리 어떨까 이게 좋아하는 걸까 가까이 앞으로 Say. 하루에 12번 어느 날엔 알지도 알 수 없는 내 마음 너 때문인 건 아닌데 아는데 조절이 안돼 너한테만 화를 내 누나나 누나한테 뭐라는 거야 나도 널 잘못 기분이 어땠나 날 밤새고 누나나 누나한테 Switching the light, taking it high Face on the with a surprise Chewing the thunder 자꾸만 get shot Confusing my MBTI Why is it so uncertain but for me to lie It's something I didn't know 우리 앞에 나와 저 찬찬해 I'm tryna follow just how I feel Can't say it's all because of you I can't handle it Got me going well like I'm a lunatic I love it when you're acting all surprised When you do that yeah I want you more Don't hit me with the hate When I'm teasing with your heart It's just another way to show my love It's what you do 아니, Wait. 입은 안 움직여요. Your mouths aren't moving? 제가 지금
지금 몇몇 분을 봤습니다. I saw a few of you, 갑자기 눈을 마주치는 순간 and as soon as I make eye contact, 입을 가려요. you guys cover your mouth. Why? Why 입을 가려요? Why do you cover your mouth? Why? Shine, shine, 자신감을 가지세요. You need to have confidence. shine. 자, 그러면 본 공연을 시작하기 전에 Then, before we start the actual concert, 연습해 봅시다. practice more. 영어 공부해 봅시다. Practice and study your English. 정말 큰일이에요, 여러분들. It's a really big problem. 한 번은 듣고 옵시다. You have to listen to it at least once. 오케이? Okay. 약속이에요. It's a promise. Promise. 목소리가 작아요. Your voices are too small. Promise. Promise. 이따 찾아볼 거예요. I'm going to watch you guys later. 오케이.